Iyâ, mon ta' onèng cara ngodâ lakana, karè ngodâ. Mon ta' onèng, matè pas. Ta' dokteran nganti apa. Pas sampèyan akhirnya sèttong alamat. Ta' dokter nèka. Sampèyan akhirnya, sampèyan akhirnya, Pak. Tuli. Sanèka kasennengngan panjhennengngan. Sampèyan nèka, kok bukan karena kasennengngan panjhennengngan. Yang sanèka. Dhâddhi mayoritas sè èsadhâjâ kasennengngan nomor dua nèka. Kasennengngan panjhennengngan Rasul. Dhâddhi kasimpulan kèra, mon kasennengngan nomor dua èka, èka, kecintaan musuh, itu jadi mung, itu dunia. Sabâliknya, mon èghilir, kasennengngan panjhennengngan agama sadhâjâ, panjhennengngan kasennengngan panjhennengngan Rasul, satu kata, Tapi ini mungkin mudah-mudahan rasa, mumpung ini, ini kayak pikir, sorry, oh, asal ngelas nomor dua, pikir, mulai boleh cuma sèttong. Lha, ini coba dilarang dari dunia, bukan. Dunia pokok saya, ini pokok ini dia bahasa. Kasennengngan panjhennengngan agama sadhâjâ, kodhu onèng cara ngodâ lakana, tèmon onèng cara ngodâ lakana, pas arè dunia, arè udah. Lha, mon èghilir kan sampèyan kasennengngan alam dunia, biar dunia. Ini jadi lawan ini. Bicara ini kalau ini tidak pengertian, pengertian ini kan sebagai lakon, saya lakon, yang namun berapa, lakon ini karena kisah perintah. Ini pengertian. Itu orang dia seneng. Èngghi, jârèya berpuja napa, berpuja di Nabi ghânèka. Buwâ kasennengngan panjhennengngan agama kaum ghânèka, sadhâjâ panyakèt atè ghânèka. Buwâ jârèya Mèkkèr urusan dhunnya nèng sobbhu. Mon èlako dhunnya èlako. Dhunnya èlako kèta pas pagi mati. Kèta pas pagi urusan akhèrat. Buwâ senneng bisa, ghânèka. Tèmon senneng dhunnya sè èkasè, terros senneng. Binè terros senneng, na' terros senneng. Nèka jârèya lamun kasennengngan panjhennengngan agama, insya Allah. Bisa ya, Bro. Sobhungan. Sobhungan. Belum bisa nyanyi. Sè bâdâ ngasè, wong ngarep karo ghâbây, karo towa belum. Urusan akhèrat sobhungan. Mau ngomong sapa bisa. Jauh-jauh. Sobhungan. Masih dari segi kasih sayang Allah Ta'ala. Menegakkan lakon, lakon baik-baik, utang, aku menegakkan. Habis. Urusan akhèrat sobhungan. Ibrahim, dari kecil ya. Penjelasan sekalian, kalau Allah sih, sobhungan. Obrolan. Cè' ghuru ghâbây ngajhi napa roh tidak dekat. Napa nyaman ta' sakèt, ta' nyonyo'an, bisa apa, pun membeli minyak. Nyari bulan, ta' pengen sedekah, jadi kalau perlu, khususnya ngaji dulu. Nyaman lah. Wa laisa lil insani illa ma sa'a. Jadi manusia nèka èkerjhâ neng alam dhunnya napa sè èkalako. Èparèngaghi neng alam